An-diugh tha mi a' dol a dh'fhaicinn Nam June Paik. Chan eil mi uabhasach eòlach air, ach tha mi cinnteach gum bi nuair a tha mi deiseil. Rugadh Nam June Paik ann an Korea, ach bha e ag obair fad a bheatha ann an Japan, sa Ghearmailt agus sna Stàitean Aonaichte. Bha e ag obair ann am video art, is esan a thòisich video art leis an fhìrinn innse. Is bha e ag obair còmhla ri daoine a bha uabhasach ainmeil airson rudan gu math alternative a dhèanamh ann an saoghal nan ealain, leithid Joseph Beuys agus John Cage, a rinn am pìos ceòl as aonaich Fuaim, agus Merce Cunningham a bha a' dannsa. Bha collaboration gu math cudromach dha, bhiodh e ag obair còmhla ri tòrr dhaoine eile agus a' toirt còmhla teicneòlas agus an ealain. Bha e a' faicinn fada air thoiseach air, fiù 's anns na 60an agus na 70an, bha e a' faicinn broadband a' tighinn, bha e a' faicinn mass consumption a' tighinn, bha e a' tuigsinn na bha a' dol a bhith a' tachairt, ach bha e cuideachd, bha e a' creidsinn ann an teicneòlas, bha e a' tuigsinn gum faod e a bhith dona, ach bha e a' creidsinn cuideachd gum faod e a bhith math. Bha e cuideachd airson na workings a shealltainn, is mar sin bha e a' cluich le TV signals, mar eisimpleir le magnets, agus bha e a' sealltainn dhut na bha a' dol air adhart, bha e ga bhristeadh suas agus gum faiceadh tu na bha a' tachairt. Tha seo a' còrdadh rium. 'S e teachdaireachd poilitigeach a th' againn air an TV, ach le cuideachadh magnets, tha an signal aige a' bristeadh suas. Is mar sin tha thu a' faicinn eadar na loidhnichean mar gum biodh, tha thu a' faicinn gu bheil agad ri coimhead gu dlùth air na thèid a ràdh, agus gur 's dòcha nach e an fhìrinn a th' ann. Leis gun robh e à Korea, bha ùidh aige cuideachd ann an diofar chultaran, toirt còmhla cultaran bhon siar agus bhon sear. Tha am Buddha seo a' coimhead air fhèin air an television, ach ma sheasas tu fhèin ann an àite sònraichte, tha thu fhèin a' nochdadh air an sgrìn cuideachd. Tha mi a' creidsinn gu bheil e mu dheidhinn gu bheil sinn gar n-ithe fhìn leis a' mass media. Tha e mu dheidhinn mass consumption. Tha sinn dìreach a' coimhead oirnn fhìn. A bheil sinn ag ionnsachadh dad? Chan eil mi cinnteach gu bheil. Beachd Buddhist neonaidheachd, nuair a tha thu a' dèanamh meditation, tha agad ri dìreach coimhead air coinneal a' lasadh gus slaodadh, agus tha e air sin a chur ann an TV, neonaidheachd ann an TV, tha, 's toil leam sin. Bhiodh Paik ag ràdh gun tigeadh an cathode ray tube an àite a' chanbhas mar ealain, agus seo esan ga dhèanamh, tha e a' dèanamh dealbh a-mach à television fhèin. Cho math ri video, bha performance aig cridhe obair Paik, aig àm nuair a bha luchd-ealain a' cleachdadh am bodhaig fhèin ann an dòighean gu math radaigeach. An seo, mar eisimpleir, ann an Zen for Head, bha e a' cleachdadh a cheann fhèin mar brush, a' dèanamh aon stràc fada ann an stoidhle sgrìobhaidh Àisianach, mar phàirt de thachartas Fluxus anns na 60an. Bha Paik air eachdraidh ceòl clasaigeach a dh'ionnsachadh ann an Tokyo, agus nuair a choinnich e ri John Cage, thog e am beachd gun robh pàirt cudromach aig chance ri cluich ann an ceòl. Bha sin uaireannan a' ciallachadh làmhachas làidir agus ionnsramaidean a thàinig a-mach às gu math leònte. Tha e a' faicinn tòrr a' dol air adhart na obair. Bha e trang ann an tòrr dhiofar dhòighean, agus bha e dìreach fad, fad, fada air toiseach air càch.